Hwinɛ é ná cɛ ná toví súnnu, toví nyɔ̌nu, ajancanu, kénu, hunnu, mi mɛ ɖě nyí gbɛtɔ́, mɛ nyí wǎnná gbǎví nǔkpɛ́nnɔ gɔnu sí TV tɔn lɛ́ɛ. Un dó gbe ná ɖokpó ɖokpó mitɔn ɖě Benɛ́ tomɛ lɛ́ɛ, un dó gbe ná súnnu nyɔ̌nu ajancanu ɖě ɖe yovó fla e anyǔwenɔ lɛ́ɛ tomɛ. Azǎn tɛ́ tɔn ɖiɖe mi ɔ́zú mi ɔ́ nyɔ́ ɖɔ mɔ mǐ nɔ yí jǒnɔ ɖaxó kpligidi ɖé lɛ́ɛ ná mi, bɔ mi ɔ́zú lɛ́ɛ mi nɔ fɔ́n lobo nɔ ɖe wěkan sɛ́ dó mǐ hwebǐ hwenu lɔ. Be un dó gbe tɔn ná ɖokpó ɖokpó mitɔn lɛ́ɛ. Ɖi ɔ́, è nɔ ylɔ́ mì ɖɔ Soma Huku Geoffroy. Ɖiɖe mi yí wǎn ná mì bɔ gbɛtɔ́ ɖě yí wǎn ná mì lɛ́ɛ mi nɔ ylɔ́ mì ɖɔ Amasingo Asámɛ ɖó. Be mɛ ɖaxó ɖě mǐ yí ɖe té sín azǎn jí lɔ, é nyí gbɛtɔ́ ɖaxó bɔ gbɛ lɔ bǐ wɛ nywɛ́. Zɔn Benɛ́ tomɛ káká yi tɔn yovó anyǔwenɔ lɛ́ɛ sín tomɛ. Mɛ élɔ́ lɛ́ɛ ma hɛn mi dɛn be gbɛtɔ́ mɔ̌hunkɔtɔn ná yi akpáxwé tɔn jí bɔ é ná dó wí ɖe gesi. Un dó gbe xá mɛ lɛ́ɛ kpó, bó dó gbe xá mɛ ɖě fí lɛ́ɛ. È nɔ ylɔ́ mì ɖɔ Wɛnsa Pierre, grand sorcier numéro 1 mondial. Hwinɛ é ná cɛ ǎ mi, mɛ ɖaxó lɔ é dó wí ɖe gesi, é ɖɔ è nɔ ylɔ́ mì ɖɔ Pierre Wɛnsa, lobo wá zé nǔ ɖaxó ɖé d'é jí bó ɖɔ grand sorcier. Be ná gɔ yi mɛ ɖaxó lɔ gɔ́n ɖɔ mɔ étɛ́ wɛ è nɔ ylɔ́ ɖɔ grand sorcier? Azetɔ́ ɖaxó, nú è ɖɔ mɔ̌, é ba yí mɛ ɖě mɔ do nú nǔ ɖo yɛswí mɛ sín acɛ lɛ́ɛ bǐ ɖo ayǐkúngban jí wɛ é nyí mɔ̌. É dó xyá ɖɔ é mɔ nukúnnú jɛ agago, odo, ozǎn, osin kpó kéze kpó. Mɛ ɖě ma mɔ nukúnnú jɛ nǔ lɛ́ɛ bǐ wú é ma gǎn ɖɔ mì nyí gbigbɔnɔ. Dǒ nú è ɖɔ grand sorcier, mɛ e mɔ nukúnnú jɛ nǔ atɔ́ɔ́n ɖě un ɖɔ din lɛ́ɛ go wɛ: aga, odo, ozǎn, osin, ati kéze. Be mɛ ɖaxó lɔ é ná akpajlɛ́ nǔ ɖe è nɔ ylɔ́ ɖɔ azetɔ́ gbɛ lɔ tɔn, bɔ ná gɔ yi mɛ ɖaxó lɔ gɔ́n hwla ɖokpó dó gɔ́, lobo ná kan se mɛ ɖaxó lɔ ɖɔ zín ma, be é ná sɔ ná mǐ tínmɛ nǔ e nyí aze tɔn. Nú è ɖɔ aze, aze, é ba yí nǔnywɛ́ ɖě bú dodó gbɛtɔ́ ɖě ɖo agbaza mɛ. Nú è ɖɔ agbaza, é bló mɛ ɖě hɛn hun bó hɛn agbaza. Aze ɔ́, nǔ nukún ma mɔ wɛ. Bɔ bɔn mɛ lɛ́ɛ ɖo aze xó ɖɔ, mi ɖo aze, aze tíin, aze tíin. Nyɛ nɔ mɔ ɖɔ yě lɛ́ɛ ma mɔ nukúnnú jɛ aze go. Aze gán ɔ́, é bló nǔɖé a nɔ te lě, bó mɔ do ná bó ɖe yě gbɔn aga, a nǎ wlí mɛ ɔ́, yě gbɔn do, a nǎ wlí mɛ ɔ́, yě byɔ́ tɔ mɛ, a nǎ wlí mɛ ɔ́, yě zɔn zǎn, a nǎ wlí mɛ ɔ́, yě byɔ́ kéze, a nǎ wlí mɛ ɔ́, aze n'i wɛ. Mais ní a mɔ nukúnnú jɛ akpá ɖé xwé, to nǔɖé mǐ ɖɔ din nɛ́ mɛ, a ma nyí azetɔ́. Nǔɖé wútu wɛ zɔ́n bɔ ní è bo ɖó aze ɖaxó, bó ɖó bǒ ɖaxó, bó tlɛ nyí axɔ́sú ɖo hɔn mɛ, bó tlɛ nyí hunnɔgán, mɛ ɖěvo nɔ kpé wú bó nɔ zin mɛ ɖ'ayǐ. Ɖó yě ma kpé wú bó regrouper nǔ atɔ́ɔ́n ɖé mǐ ɖɔ énɛ́ wútu, alɔ atɔ́ɔ́n ɖó ɖo alɔ nu. Bǒ ɔ́, mǐ nɔ ɖɔ alɔ ɛnɛ wɛ, aze ɔ́, mǐ nɔ ɖɔ alɔ ɛnɛ wɛ. Lo atɔ́ɔ́n wɛ, atɔ́ɔ́n gɔ́ wɛ bú dodó gbɛtɔ́ lɛ́ɛ bɔ yě ma dó nyí azetɔ́ ɖaxó. Be mɛ ɖaxó ná kan se mi ɖɔ mɔ ɖokpó ɖě gbɔn gǔdo bó nyí atɔ́ɔ́ntɔ́ lɔ, é bú dodó gbɛtɔ́ lɛ́ɛ bǐ, bɔ yě ma nywɛ́ ɖɔ mɔ aze nyí aze. Be atɔ́ɔ́ntɔ́ lɔ, mi ná sɔ ɖɔ ná toví tosi lɛ́ɛ bɔ è nǎ nywɛ́ ɖɔ atɔ́ɔ́ntɔ́ lɔ ninɔmɛ lě wɛ wɔ nɔ nɔ. Bien. Atɔ́ɔ́ngɔ́ ɔ́, é nyí nǔɖé bɔ mǐ si ɖɔ dó gbɛ ɔ́ jí mɔ̌ ǎ. Mǐ hɛn mǐ ná toucher tɔn kɛ́ŋ bó ɖɔ su. Mɛ ɖě ɖo xɔ lɔ mɛ lɛ́ɛ wɛ nɔ tunwun. Atɔ́ɔ́ngɔ́ ba nyí nǔɖé bɔ mǐ ɖɔ mi mɔ alɔ atɔ́ɔ́n élɔ́, a mɔ alɔsú élɔ́, alɔsú élɔ́, wí ɔ́ hɛn alɔ ɛnɛ élɔ́ lɛ́ɛ. Bɔ è nɔ ɖɔ yě ma ɖe alɔsú kpo bo gǎn kán ɔ́, aze atɔ́ɔ́ngɔ́ lɔ wɛ nyí alɔsú. Bɔ énɛ́ ɔ́, é bú dó gbɛtɔ́ lɛ́ɛ bɔ bó ɖe Mawu ɔ́ sí bɔ Mawu wɛ nɔ zé nú mɛ ɖé jló é ɔ́, sɛ́núnywɛ́ bɔ Mawu nɔ ná mɛ. Sɛ́núnywɛ́ wɛ nyí aze atɔ́ɔ́ngɔ́ lɔ bɔ Mawu nɔ ná mɛ. Énɛ́ wú ní a ɖó énɛ́ wú ɔ́, ɛnɛ lɛ́ɛ bǐ ná nɔ glɔ̌ towe. Ɖokpó énɛ́ wú ɔ́, é zɔ́n bɔ ɛnɛ lɛ́ɛ bǐ ná nɔ glɔ̌ towe. Ní a ma ɖó énɛ́ wú ɔ́ ǎ, é kpɛ. Mɛ ɖě lɛ́ɛ ɖo côté aze ɛnɛ ɖě lɛ́ɛ mɛ, ɖokpó ɖokpó ɖó forme tɔn, ɖokpó ɖokpó ɖó ninɔmɛ tɔn, bó ɖó grade tɔn. Donc ní a ɖo ɛnɛ énɛ́ lɛ́ɛ mɛ, mɛ ɖé ná ɖo ɛnɛ énɛ́ lɛ́ɛ mɛ bó ná wa nǔ dó go we. Mais atɔ́ɔ́ntɔ́ élɔ́ ɔ́, mɛ ɖěbǔ ɖó ɖo ayǐkúngban jí fí ǎ, nyɛ có wɛ ɖó hwɛ̌. Nyɛ có wɛ sɛ́ ná. Mi lɛ́ɛ kɛ́ɖɛ́. Ɖi ɖokpónɔ wɛ ɖo bǐ mɛ. Ní a jɛ Asie, Océanie, Europe, Afrique, mǐ ɖɔ Bénin 12 départements, nyɛ wɛ. É ná cí amɛ atɔ́ e ɖaxó ɖě è nɔ ylɔ́ ɖɔ Wɛnsa Pierre Súnsi Glegbenu gbɛ lɔ tɔn ɖe azeli jí. Be mɛ ɖaxó ná kan se mi hwla ɖokpó dó gɔ́ ɖɔ zín ma, ní è zé gbɛtɔ́ ɖokpó ɖó te lě, nɛ̌ aze nɔ wa nǔ xá gbɛtɔ́ mɔ̌hunkɔtɔn? Hɛn, ní è zé gbɛtɔ́ ɖó te, nǔ nukɔntɔn ɖě aze nɔ wlí mɛ ɔ́ hwɛ̌ ɔ́, hun tɔn wɛ. Aze nɔ ɖu agbaza élɔ́ ǎ. Hwɛ̌ cóbɔ aze ka ná wlí mɛ ɔ́ sín kanjɔ, hun tɔn ná ɖo do nú mɛ ɖě ja wa nǔ dó é ɔ́. Kanjɔ towe ná ɖo do. Nú mɛ ɖé já wa nǔ dó we ɔ́, bónú mɛ ɔ́ zé hun towe, bó jlɛ́ hun towe kpɔ́n. Hun ɔ́ wɛ é ná yi zé, bó yi kpɔ́n wǔjɔnú ɖě Mawu bló dó gbɛtɔ́ mɛ. A mɔ ama ɖé mǐ nɔ zán énɛ́, ama ɖé è nɔ zán dó nɔ ɖó go mɛ, abǐ è nɔ zé xɛ, è nɔ zé kanlin, è nɔ zé tɔ, nǔ énɛ́ lɛ́ɛ bǐ ɔ́ ɖo gbɛtɔ́ mɛ. Ɖěe è zé hun towe kpɔ́n, è ná yi kpɔ́n nǔ e hwe ɖo hun ɔ́ mɛ ɔ́. Ama ɖě hwe ɖo hun towe mɛ ɔ́, abǐ kanlin ɖě hwe ɖo hun towe mɛ ɔ́, nǔ énɛ́ wɛ è nǎ yi sɔ́ ɖo kɔ́ wǒ nukúnmɔ ɔ́ mɛ, bó ná wá ɖɔ xó d'é jí. Ní è zé nǔ ɖě è já wa nǔ dó lɛ́ɛ, è nǎ wá ɖɔ xó d'é jí. Ényí nǔ ɖě è zé ɔ́, è nǎ hu we ǎ, ɖó nǔ ɔ́ wɛ hwe ɖó kanjɔ towe mɛ. Ɖě è zé nǔ ɔ́ ɖó towe, é ná zé hun étɔn ɖě ɖo hlɔ̌nhlɔ́n hu towe ɔ́, bó ɖɔ xó dó nǔ ɔ́ jí. Ɖě ɖɔ xó dó nǔ ɔ́ jí ɔ́, bɔ jɔhɔn yí lě ɔ́, bɔ hwɛ ka gbɔ jɔhɔn ɖo to ɖěbǔ mɛ a ɖe ɔ́, bɔ ná fá we. Donc hun ɔ́ wɛ è nǎ sɛ́ nǔ dó ɖo jɔhɔn jí. Ɖó jɔhɔn ɔ́ mɛ bǐ wɛ nɔ gbɔn jɔhɔn. É bló nǔ ɖě to bǐ nɔ zán ɔ́, énɛ́ ɔ́ bó dó dó mɛ lɛ́ɛ bǐ. Ɖě è sɛ́ bǒ ɔ́ dó, bǒ mɔ nɔ dó mɔ̌to mɛ nɔ hu mɛ ɖo yovó tomɛ. Jɔhɔn nɔ sɔ́ yi, bǒ mɔ nɔ dó mɔ̌to nɛ́, é mɔ dó avion nɛ́. Mɛ e ɖɔ fí bɔ a ka gbɔn jɔ ɖo to ɔ́ mɛ ɔ́, hun towe ná yí bǒ ɔ́. Ní hun ɔ́ ka yi ɔ́, hun ɔ́ ɖíe mɔ ko nɔ mɔ ǎ é. Ɖíe mɔ nɔ mɔ hun ɔ́, agbaza towe é ná mɔ. Hun ɔ́ ná sɔ́ ɖó agbaza ɔ́. Nǔ ɖě e ɖó bǒ nú mì ɖo hun, nǔ ɖě jijɔ ɖó gǒ ce ɖo xó ce mɛ ɔ́, dǒ xyá gbɛtɔ́ lɛ́ɛ ɖɔ nǔ lě fán mì. Donc bǒ ɔ́ agbaza wɛ nɔ dó xyá ɖɔ nǔ lě ɖo wiwa mì ɖo xomɛ. Donc ɖě azě nɔ wa nǔ gbɔn ɔ́ nɛ́. Be é ná cɛ ya mi mɛ ɖaxó, mi ná gbɛ́ kan xó góngón kpɛɖé se mi gɔ́. Wɛ nyí ɖɔ zin ma, mi ó ná tínmɛ ɖě azě nɔ wa nǔ xá gbɛtɔ́ gbɔn. Bɔ ná kan se mi ɖɔ mɔ̌, nú azě jɛ fí ɖé mɔ̌, étɛ́ lɛ́ɛ mɛ mɔ̌ é nɔ gbɔn dó nɔ yi wa nǔ ɖe to yovó anyǔwenɔ lɛ́ɛ tomɛ? Nǔ gěgé wɛ mɛ lɛ́ɛ nɔ ɖɔ susu bɔn bɔn, nǔnywɛ́ lɔ yě ma wo ɖó wɛ. Azě ná zán nǔ bǐ, nǔ ɖe gbɛmɛ bǐ azě gán zán. Nǔ ɖe ɖe gbɛmɛ bǐ azě gán zán. Azě gán zán kɔ́kún tata. É mɛ nǔ ɖo gbɛ lě nyɛ ná zán nɛ́. Ɖó kɔ́ ɖésú ɔ́, é ɖó gbɛ, gbɛ ɖé ɖ'é mɛ. La terre même, la poussière là, incarnée par un esprit. C'est-à-dire, gbigbɔ ɖé ɖe kɔ́ mɛ. Ní gbigbɔ ɖé ma d'é mɛ ǎ, nɛ́ jɔ dó alɔ mɛ ma gán cí te nɛ́. Donc nǔ e gbɛ bǐ wɛ azě hɛn ná zán. Nǔ ɖěbǔ, nǔ ɖěbǔ, nǔ ɖěbǔ, nǔ e gbɛtɔ́ gbɛ kpacɛ ná gbɛ fí ɔ́, azě hɛn ná zán. Puisque nǔ énɛ́ wɛ bló nǔzínzán nú gbɛtɔ́. Nǔ ɖěbǔ ɖě gbɛtɔ́ mɔ ɖo ayǐkúngban jí hɛn ná zán dó zán azě. Fí ɖěbǔ e gbɛtɔ́ jɛ yi ɔ́, é hɛn ná zán nǔ ɖěbǔ. Mɛ lɛ́ɛ nɔ mɔ ɖɔ bɔn yě hɛn ná zán xɛ, yě ná zán cukú, yě ná zán xwékanlin, yě ná zán azě xɛ. Mais c'est des choses vraiment limitées. Azě ɔ́ ɖě nyɛ ɖe fí din ɔ́, nǔ bǐ ná zán. Nǔ e gbɛ sɛ́ ɖó bǐ hɛn ná zán. É ná cɛ ya mi atɔ́ e be é ná gbɛ́ kan xó se mi ɖó xó lɔ wɛ nɔ kan se bɔ gbɛtɔ́ ɖě ɖe Benɛ́ tomɛ lɛ́ɛ, yě nɔ xúxú alǒkan, mɛ ɖe yovó tomɛ lɛ́ɛ, yě nɔ xúxú alǒkan. Bɔ ná kan se mi ɖɔ mɔ̌ nɛ́ ɖɔ azě ɖe nǔ ɔ́ wa, gan tɛ́ lɛ́ɛ mɛ mɔ̌ é nɔ yi dó nɔ wa nǔ dó mɛ, abǐ azǎn tɛ́ lɛ́ɛ jí wɛ é dó nɔ yi dó nɔ wa nǔ dó mɛ? Bien. Fí e bú dó hun ɔ́ gán lɛ́ɛ bǐ ɖe ɔ́ nɛ́, bó bú dó azětɔ́ lɛ́ɛ ɖésú. Azǎn lɛ́ɛ bǐ wɛ azě hɛn ná jlɛ́ nǔ, bú gán lɛ́ɛ bǐ mɛ. Étɛ́wú? Gǎn ɖé mɛ hwɛ ma ɖó hlɔ̌nhlɔ́n ɖé un ɖó ǎ, bɔ a tɛ ɖo yiyi ɔ́, gbigbɔ towe ɖo amlɔ dɔ́ wɛ ɖó a ma ɖó xó nú nyɛ tɔn. Nǎ vɔ́ gɔ́ ɖɔ. Mi sɔ́ gɔ́ ɖɔ. Un ɖɔ jí, gǎn ɖé mɛ hwɛ ɖo yiyi wɛ ɖo te ɖo kéze dédé ɔ́, kéze dédé ɔ́, kéze aɖe mɛ. Ganjí. Mɛ hlɔ̌nhlɔ́n ɖé nyɛ ɖó ɔ́ ko gɔ hwɛ dó ablu mɛ. Donc, yě ná wa nǔ dó gbɛtɔ́ ɖo gǎn ɖěbǔ mɛ ǎ, gǎn bǐ mɛ yě ná wa nǔ dó gbɛtɔ́. Mɛ ɖě nɔ jɔ gbɔn ɖíe. Ní yě zé gbɛtɔ́ ɖó te din, bó já hu i ɖo sɔ ɖě ja abǐ azǎn tɔn gbe ɖě ja, tó ɖɔ yǒ hu i ɖo sun ɖě wá yi mɛ. Có wá mɔ gbɛtɔ́ kú ɖo sun ɖě ja mɛ ɔ́, yǒ hu i ɖo sun élɔ́ mɛ. Bɔ azǎn ɔ́, azǎn ɖě è sɔ́ ɖo sun ɖě mɛ mǐ ɖe fí din ɔ́, azǎn énɛ́ gbe ɔ́ pɛ́ɛ ɔ́, é ná jɔ. Ɖó yě ko bló nǔ ɔ́ bǐ ɖo wi mɛ. Bon, nú è bló ɖo wi mɛ ɔ́, midɛɛ ná tunwun ǎ. Gbǐgbí nú nǔ ɔ́ jɔ wɛ mi mɔ ɖɔ mɛ ɔ́ kú. Mɛ ɔ́ kú xóxó bó ka ɖo zǐzé agbaza xlɛ́ ɖɔ un kpo ɖo gbɛ. Mɛ kú to mɛ lɛ́ɛ kpó kpo ɖo azɔ̌ wa wɛ. Mɛ azǎn ɖé gbe e ya ɖɔ nǔ lě jɔ xá ɛ, mɔ̌to wɛ gba ɛ, tɔ wɛ é kú, myɔ mɛ é kú dó. Gbe nɛ́ gbe wɛ kú ǎ. Gbe nɛ́ gbe midɛɛ mɔ ɖɔ nǔ ɔ́ jɔ. Mɛ e ɖo Yɛsu mɛ lɛ́ɛ bǐ tunwun ɖɔ nǔ énɛ́ ɔ́ jɔ xóxó. Nǔ awetɔ́, bónú un ɖu azě, bɔ mɛ énɛ́ ɖu azě bɔ mǐ mɔ mǐɖée ɔ́, é ná tunwun ɖɔ un ɖu azě. Ɖó lǐndɔ̌n lɛ́ɛ nɔ mɔ yěɖée. Lǐndɔ̌n hun lɛ́ɛ nɔ mɔ yěɖée. Hwɛ ɖé ma ɖó azě a nǎ tunwun. Hwɛ ɖé ma ɖó azě bɔ mǐdɛɛ mɔ mǐɖée lě ɔ́, mǐ ná tunwun. Mais hwɛ ná tunwun gbeɖé ɔ́, mǐ tunwun mǐɖée ǎ, ɖó gbigbɔ mǐtɔn lɛ́ɛ nɔ kpé dandan. Nǔ awetɔ́, ní mɛ lɔ wá jɛ yi, bɔ hwɛ nyí azětɔ́, ní azě sín alɔ dó we, a nǎ tunwun. Ní a mɔ mɛ lɔ te lɛ́ɛ tunwun ɖɔ bon, azě lɔ dó go. Bɔ d'ici peu de temps, é ná tɔ́n sɔn gbɛtɔ́ gbɛnɔ lɛ́ɛ mɛ ɖo ayǐgba jí. Mais a ka ná ɖɔ nǔɖé n'i ǎ. Mais a ka ná tunwun ɖɔ tôt ou tard, azě lɔ dó go bɔ azě ná fá nyɛ gbe ɖokpó. Bɔ éyɛ́ ka ɖo yiyi wɛ, bó ɖo ganjí, bó ɖo nǔ ɖu wɛ, bó ɖo ahan nu wɛ, bɔ mɛ bǐ mimɔ ɛ. Donc, énɛ́ ɔ́ wɛ bú dó mɛ gěgé, bɔ é ɖó alɔ ɖé mɛ bɔ è nɔ nɔ fínɛ́, bɔ ní è ɖo ayǐkúngban jí fí ɔ́, azě ɖěbǔ si mɔ ɛ ǎ. É ɖo mǐdɛɛ sí. Bɔ a ɖo ayǐkúngban jí gbɔn azě, mɛ lɔ mo ɖó bon, ní mǐ sɔ́ byɔ́ côté ɖěvo, mi ná se è nɔ ɖɔ tout 284 et tout. Les 284, ça donne 14. Alors que normalement, c'est 285 qui va donner les cinq. C'est bien ce que je dis. Ɖo du mɛwigbéjí tɔn, du bǐ mɛ ɔ́, yě nɔ ɖɔ fadu mɛ, yě nɔ ɖɔ 284 wɛ. Et quand nous comptons les 284, 2 plus 8, ça donne combien ? 10. 10 plus 4, ça donne 14. C'est 14. Tu comprends ? Qui va donner quoi ? 5. Selon la vraie spiritualité. Mais selon la spiritualité du monde, gbɛtɔ́ sín nǔnywɛ́, azě sín nǔnywɛ́ ɔ́, yě lɛ́ ɖɔ 284 wɛ. 284 wɛ ná ɛnɛ. Yě lɛ́ xomlá agěwájí, xúwájí, hwezizɛ, hweyixɔ, yě má xomlá aga. A nɔ comprendre. Aga sín azě ɔ́ wɛ couvrir azě, agě, oxu, hwezizɛ, hweyixɔ tɔn. Énɛ́ wɛ mǐdɛɛ sí. Ɖokpó énɛ́ wɛ mǐdɛɛ ɖó, mǐ ɖó ɖokpó énɛ́ wú ɔ́, bó má ba ɖyɛ̌ gbɔn, má ba ɖyɛ̌ lɛ́ɛ gbɔn. Puisque ɖyɛ̌ lɛ́ɛ kɔ́ mɛ fí tɔn wɛ. Tu comprends ? Un ɖɔ aga tɔn ɔ́ wɛ mǐdɛɛ sí. Ní a ɖó ɛnɛ ɖě aga lɛ́ɛ, ɛnɛ ɖě do lɛ́ɛ, mǐdɛɛ zé ɖokpó énɛ́ mǐ agbá we. Sans ma kɛn, má jɛ fí ɖé hwɛ̌ bó ná wa azɔ̌ dó we. Puissance ɔ́ ɖe. É ná cí ami toví súnnu toví nyɔ̌nu ajǎnca ɖo kénu hun lɛ́ɛ bǐ, ɖó mi mɔ ɖɔ akpakpa é ɖe zǐzé mi ɔ́ sú lɛ́ɛ ɖe fí ɖé mi ɖe lɛ́ɛ bǐ. Mɛ ná lɔ ɖɔ xó awe ɖé lɛ́ɛ bɔ ná gbɔn yɛkan mitɔn mɛ bɔ ná kan se mɛ ná lɔ ɖɔ zín ma. Mi ɖɔ mɔ̌ ní ɖɔ gbɛtɔ́ kú ɖe te, be mɛ mɔ̌hunkɔtɔn yo hu yi wá yi, mɛ mɔ̌hunkɔtɔn lɛ́ɛ, yě lɛ́ɛ wo nywɛ́ ɖɔ mɛ mɔ̌hunkɔtɔn ma zɔ tíin ɖ'ayǐ cóbɔ gbɛtɔ́ ɖě wá yi ayǐhɔ́ngbe fí lɛ́ɛ, yě wá mɔ ɖɔ mɔ̌ ajiji nú mɔ̌hunkɔtɔn é jɛ mɛ lɔ jí. Bɔ ná kan se mi ɖe flɛ́n kléwún ɖɔ zín ma. Mɛ mɔ̌hunkɔtɔn ɖě yě zé yi ma nyɔ́ fí ɖě yě zé yi bɔ yě nywɛ́ ɖɔ yě hu yi dɔn lɔ. Yě zé wɔ̌zú blěbǔ lě bó yi hu yi wɛ a? Ninɔmɛ tɛ́ è nɔ hu mɛ gbɔn ɖe dɔn, mi ná sɔ tínmɛ ami? Kléwún ɔ́, é tɛ bú ǎ. É kú bú ǎ. Mǐ nɔ zé alinfín ɖě yovo lɛ́ɛ bló ɔ́ bó nɔ lílɛ́ ɖó bɔ è nɔ ylɔ́ ɖɔ yovódokɔ́. Ɖe dɔn nɛ́. Ɖo fí tata. Ɖe ɖo fí ɔ́ tata. Visiblement. Sɔ́ alinfín ɔ́ mǐ zé bó lílɛ́ ɖó din tlóló din a ɖu yovódokɔ́ din. Lě e è nɔ sɔ́ gbɛtɔ́ ɔ́ gbɔn ɔ́ nɛ́. Bó ná zé nǔdídá ɖěvo ɖó te ɖɔ hwɛ wɛ fínɛ́. Fí e un nɔ ɖɔ nǔɖé ɖe bɔ nǔ lɔ nɔ bú dó sinsɛn nɔ lɛ́ɛ nɛ́. Mɛ e nɔ zán ma, azětɔ́, bǒtɔ́, sɔ́xwétɔ́, gɛ̌ɖótɔ́, yě ɖi nǔkúsinsɛnnɔ lɛ́ɛ bǐ. Yě sɔ́ atín ɔ́ ɖó te ɖɔ hwɛ wɛ fínɛ́. Ɖěe è zé atín ɔ́ ɖó te ɔ́, yě sɔ́ nyɛ̌ví, bó nɔ sɔ́ atín ɔ́, bó ɖi ɖɔ hwɛ wɛ, yě sɔ́ ɖɔ hwɛ wɛ. Yě gbɔn wi mɛ bó zé jlɛ́ dó atín ɔ́ wú, bó nɔ zé nyɛ̌ví bó nɔ sɔ́ we, ɖěe un ɖo nyɛ̌ví sɔ́ wɛ din ɔ́, bɔ é ná sɔ́ wɛ ɖe. Bɔ comme hun towe ka ɖo do ɔ́, a ɖe obligé ná si ɔ́. Ɖo ayǐgba jí fí, ɖo wɛ̌kɛ́ ɔ́ mɛ ɖɔ un ɖe mɛ. Ní a ma mɔ do ná nǔ e mǐdɛɛ ɖi ɖɔ ǎ, bɔ a ɖo fí ɔ́, yě zé we jɛ ɖo atín ɔ́, atín ɔ́ ja nyǐ. Nǔɖé tu gbɛtɔ́ nyí atín ɔ́, nǔgbígbla wɛ, bó ɖo mǐdɛɛ sí. Yě wá mǐ nɔ kplɔ́n mɛ. Sɔ́ atɔn kpowun wá, a jɛ aga ɖó azětɔ́ ɖé gbɛmɛ lɛ́ɛ bǐ. 3 mois wɛ. Mais c'est secret ça. É ná cɛ mɛ ɖaxó lɔ, mi mɔ ɖɔ mi ɔ́ zú mi mɔ ɖe fí ɖé mi ɖe din lɔ mɔ é ɖe lɛ̌ mɛ tínmɛ ɖokpó ɖokpó. Be hwɛ̌ kpó bɔ ná zɔ́ ayi xó ɖěvo jí bó ná kan se mɛ ɖaxó lɔ bó ná hɛn nǔwiwa lěhunkɔtɔn wá vivɔnu wɛ nyí ɖɔ zín ma. Mɛ ɖaxó, ná kan se mi ɖɔ yě nɔ ɖɔ yě zé mɛ ɖé bó zé yi ava, ɖó yě nɔ ɖɔ yě nɔ ɖó ava. Bɔ è zé mɛ mɔ̌hunkɔtɔn ava jí, bɔ é nɔ wá yá bɔ zǐngídi zɔ́ nɔ wá xo ɖe ava jí dɔ̌n, bɔ è nɔ ɖɔ mɛ lěhunkɔtɔn mɛ nyí gbɛtɔ́ mɔ̌hunkɔtɔn ɖě ná zɔ́ wá fí lě. Nɛ̌ gbɔn zɔ́n bɔ é nɔ nyí gbɔn mɔ̌? Fínɛ́ ɔ́, ablu kpɛɖé ɖo fínɛ́ bɔ mi si comprendre ǎ. Ɖě un ɖe din, ní un ɖó vǐ, vǐ ce ɖe gbɛ, ma si zé nɔví ce sín vǐ, nǔ nukɔntɔn nɛ́. Awetɔ́, bónú un sɔ́ nɔví ce sín vǐ ɔ́, yě ná mɔ dandan ɖɔ é cɛ mì hwɛ̌. Azě mú nɔ hu mɛ kpowun. C'est ce que les gens n'ont pas compris. On doit trouver d'abord que tu as tort. D'accord. Bónú yě ma mɔ hwɛ ɖé dó kɔ nú we ǎ, yě ná bló nǔɖé dandan bɔ yě ná mɔ ɖɔ a jɛ sɛ́n ɖé mɛ. D'accord. Bónú yě zé we ɖó ava jí ɔ́, bɔ yě ná yí we ɔ́, mɛ ɖě ná yí we ɖó ná ɖó hlɔ̌nhlɔ́n ɖaxó. Bɔ éyɛ́ wɛ ná nɔ nukɔn bó bló intermédiaire ná gbija towe. Bó ɖɔ mɛ lɛ́ɛ lě wá mɔ mì. Hwɛ ɖě hu ɔ́, nyɛ yí gbe bó ná sú hwɛxɔ ɔ́. Bɔ è nǎ dó axi nú mɛ énɛ́ ɔ́, bɔ é ná ɖɔ nú mɛ e nǔ wa ɔ́, ní ɖɔ akpɔ́n atɔ́ɔ́n wɛ è byɔ́ ɛ, abǐ akpo wɛ è byɔ́ ɛ, é si ɖó akpo 30. Bó ná yí kwɛ́ ɔ́, bó ná ɖe sín kwɛ́ mɛ bó ná mɛ ɖě yí we, mɛ ɖě wlí we ava jí lɛ́ɛ. Éyɛ́ wɛ ná gbija towe. Ɖiɖée mǐ nɔ yí avocat ɖɔhun. Bó kɔ́ nú wɛ nɔ gbija mɛ nú wiwa ɖo azǐɖi jí, to azěva jí. Azě ɖó ava tɛnmɛ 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 tɛnmɛ. Bon, mɛ lɛ́ɛ nɔ ɖɔ bon, azě wěwé, azě vɔvɔ, ma nɛ bló mɛ, azě azě wɛ. Azě azě wɛ, nɛ́ mɛ ɖɔ azě wiwi tíin, mi lɛ́ɛ nɔ cyɔ́ xwé, lǎlo wɛ. Nɛ́ bon, d'accord, d'accord, a nyí azětɔ́. Ní a nyí azětɔ́ bɔ a ma ɖó a ma ɖo ava mǐtɔn mɛ, nɛ́ mǐ zɔn gbɛtɔ́ jí nɛ́ hwɛ gǎ yi gbɔn. Ça veut dire, c'est quelque chose que les gens ont emballé. Yě cyɔ́n nǔ dó fínɛ́ ɔ́, bó ná blɛ́ we ɖɔ jí ma azě wěwé tíin bɔ a yí bó cyɔ́ xwé towe. Juste pour t'introduire, bó ná dɔn we dó mɛxugbɛ ɔ́ mɛ. Bɔ de près ou de loin, ní mɛ ɖé wa nǔ xá we, bɔ xomɛ gblé we, fí ɖé jɛ azě yi dó jí. A yi jɛ hwɛ tɔn. Ní a ma ɖo azě ɖi ɔ́ wiwi ɔ́ d'é mɛ ǎ, nɛ̌ a ka sɔ́ jó gbɔn? Donc, mɛ ɖé ɖɔ nú mi ɖɔ azě wěwé ɖé bɔ è nɔ cyɔ́ xwé, mi gbɛ́ n'i. Nyɛ wɛ gbɛ́, grand sorcier mondial wɛ gbɛ́. Azě azě wɛ. Azě bǐ wɛ nɔ hu nǔ, azě bǐ wɛ nɔ hɛn nǔ gblé. É ná cɛ, mɛ ná lɔ é ɖo azě azě wɛ. Ná kan xó ɖokpó se mi hwɛ̌ kpó bó ná ɖe dó wiwa ɖě kpo lɛ́ɛ jí ɖó ganmɛ lɔ é kpíkplɔ́ mǐ do. Mi ɖɔ mɔ̌ gbɛtɔ́ nɔ hu hwɛ. Hwɛ ɖé lɛ́ɛ wɛ nɔ hu hwɛ̌ kpó bɔ azě nɔ zé. Bé mi á sɔ xa hwɛ ɖě gbɛtɔ́ nɔ hu lě bɔ azě nɔ zé, mi á sɔ xa yě ɖé awe a mi. Nǔ nukɔntɔn, tɔ́ towe ɖó nǔɖé ǎ. Tɔ́ towe ɖó nǔɖé ǎ. A ma xlɔ́ ze. Bɔ távɛ́ towe wɛ hɛn we. Távɛ́ towe wɛ hɛn we. Bɔ ɖěe a hwɛ̌n bó jɔ akwɛ́ ɔ́, a dó gǒ távɛ́ nɛ́ ɔ́. Bónú é ɖó azě ɔ́, é ná sɔ́ we jó. Bó ná ɖɔ Bɛ́ná ɔ́, nyɛ wɛ jijá ɔ́ jǐ tɔn. É ka sɔ́ tunwun mì ǎ. Bɔ yě ná ba do ná, é ɖó ɖě é nɔ ba do ná gbɔn. Yě ná ba do ná, bó kpɔ́n nǔgbó ɖɔ nǔgbó wɛ a. Yě ná gbɔn hwi mɛ bó wá xwé ɔ́ gbe, yě ná kan xó byɔ́ gbɛtɔ́ ɖěvo ɖě zǐn flú mɛ ɖo xwé ɔ́ gbe lɛ́ɛ. Ɖó yě ma nɔ byɔ́ xwé ɖé gbe sans ma gbɔn mɛ ɖě nyí xwé ɔ́ gbe, yě ma nɔ ja ajo mɔ ja nɔ xwé ɖé gbe sans ajotɔ́ xwé ɔ́ gbe tɔn wá fínɛ́. Donc, yě ná gbɔn hwi mɛ bó wá azětɔ́ ɖě xwé ɔ́ gbe lɛ́ɛ ɖe. Yě zé mɛ lě xó wá mǐ ɖe. Nǔgbó wɛ a? É wa lě xá távɛ́ tɔn a? Bɔ è nǎ kan énɛ́ ɔ́, bó zé yi dɔ̌n. Ɖěe è zé yi dɔ̌n ɔ́, bɔ hwɛ ɔ́ zán ɔ́ kpé ɔ́, yě ná ylɔ́ sɛ́ tɔn. Yě ná ylɔ́ sɛ́ tɔn ava jí bó ná kan xó zé ɖɔ távɛ́ towe ɔ́, nǔgbó é hɛn we a? Bɔ é ɖésú ná yí gbe. Ɖo nukún ma mɔ é ná wɛ é ná yí gbe bǐ ɖokpó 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 ɖokpó, nǔ e távɛ́ tɔn wa n'i ɔ́, é ná ɖɔ bǐ. Ní távɛ́ tɔn ka bló mɔ̌ nú we ɔ́, a ka wa lě n'i a? É ná ɖɔ yo, étɛ́ a jló din? Hwi ɖésú wɛ ná ɖɔ nǔ ɖě a, oh, c'est trop fort. Hwi ɖésú wɛ ná ɖɔ nǔ e è nǎ wa xá we ɔ́. Yě ma nɔ infliger sanction ɖé nú mɛ, hwɛ ɖésú wɛ ná ɖɔ. Ɖo nukún ma mɔ mɛ, a nǎ ɖɔ nǔ ɖě è nǎ wa xá we ɔ́. Yě ná présenter lɛ̌ nú we ɖɔ kú ɖětɛ́ ba ba kú. Abǐ mǐ jló ná bló accident nú we bó ná sɛ́n afɔ we, mǐ jló ná sɛ́n alɔ we, mǐ ná bló bɔ nukún towe awe lɛ́ɛ ná wá yi. Ɖětɛ́ a jló? Hwi ɖésú wɛ ná yí gbe tɔn. C'est-à-dire, tu ne peux pas tomber sans ta participation. Yě ma ka hu we, ní hwɛ sɔ́ ma ɖó mǎ ɖ'é mɛ. Yě ná hɛn we káká bɔ a nǎ ɖɔ nǔ ɖě a jló ɔ́, nǔ ɖě a jló ɔ́ wɛ yě wɛ ná jɔ. Yě ma ka ɖɔ bɔ é jɔ. C'est un secret que les gens ne peuvent pas vous dire. Hwɛ sɔ́ ná ɖɔ, oh, é nyɔ́, nǔ ɖě mi ɖɔ, un yí gbe bɔ afɔ ce ɖokpó ní sɛ́n. Ɖó xó nu towe mɛ tɔn wɛ è nǎ yí dó blá we. Bǒ kpó azě kpó ɔ́, é nɔ zin gbɔn hwɛjijɔ ɖé lɛ́ɛ jí ɖo ayǐkúngban ɔ́ jí. Yě ka sixú tínmɛ nú midɛɛ lɛ́ɛ mɔ̌ é nɔ nyí gbɔn ǎ. Hwínɛ́ é ná cɛ ná ɖokpó ɖokpó mitɔn lɛ́ɛ, azǎn ɖěvo jí mǐ ná zɔ́ alɛ wá bó ná gɔ mɛ ɖaxó lɔ yí. Bé xó ɖé ná kan se mi mɛ ɖaxó mɔ̌hunkɔtɔn ɖɔ mì wɛ nyí azětɔ́ gbɛ lɔ bǐ tɔn pátápátá, bé mi ma zɔ́ mɔ mɛ ɖěvo gɔ́ ná mì lɛ́ɛ. Mɛ ɖaxó lɔ ka ɖó fí e è nɔ kplɔ́n azě mɛ ɖe é, bɔ ná kan se ɖɔ mɔ̌ fítɛ́ lɛ́ɛ mɔ̌ mi ɖó wěxɔmɛ mɔ̌hunkɔtɔn ɖe. Titan, fí ɖě a ɖe fí ɔ́, yě nɔ ylɔ́ ɖɔ Député Tranquille sín xwé gbe. Député Tranquille Aniwanou Gilbert. Xwé tɔn gbe, xwé tɔn gbe wɛ, mɛ ɖěbǔ dán ǎ. Député Tranquille est le conseiller communal de Dangbo, ɖo Jigbé kan mɛ. Mǐ ɖó wěxɔmɛ lɔ ɖó Missérété, dotóxwé Missérété tɔn sín gǔdo. Mɔ̌ wɛ mǐ ka ɖó nǔkplɔ́ntɛn kónkón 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 gbɔn gbɛ ɔ́ mɛ. Gbɔn gbɛ ɔ́ bǐ mɛ, Benɛ́ to lɔ bǐ mɛ. Bɔ bɛ̌zɔn wěxɔmɛ dokɔ tɔn CI káká yi CM2 mɔ̌ yovo lɛ́ɛ ɖɔ wěxɔmɛ dokɔ tɔn, mi nɔ kplɔ́n azě, mi nɔ yí vǐ kpɛví kpɛví lɛ́ɛ, mi nɔ kplɔ́n yě azě wɛ a? Bɔ mɛxó ɖě sɔ́ bɛ́zɔn ɖo sixième ká yi terminale nɛ́ lɛ́ɛ, mi sɔ́ vɔ́ nɔ kplɔ́n yě azě ká yi kplɔ́nyijǐ alavɔ nɛ́ lɛ́ɛ, mi ná sɔ gbajɛ mɛ a toví súnnu toví nyɔ̌nu lɛ́ɛ? Fínɛ́ ɔ́ wɛ bú kpɛɖé. Mǐdɛɛ gɔ́n nyí mɔ̌ ǎ. Ní dɔ̌n lɛ́ɛ ɖě a ɖe din, vǐ towe ɔ́, hwi kpó kpokpo ɖokpó ɔ́ mi jɔ. Fí e nɔ wú ɖe. Vǐ ɖě a ji ɔ́, vous avez le même âge spirituellement. Les âmes sont mêmes. Ní dɔ̌n lɛ́ɛ nɔ kplɔ́n wɛ. Lo ɔ́, é gbɔn jǐ towe bó wá gbɛ mɛ ɖo gan énɛ́ ɔ́ mɛ bó wá húzú agbaza. É ko tíin kpó hwi kpó wɛ jɔ. Din ɔ́, mǐ nɔ ɖe mɛ ɖěbǔ nyi vo ǎ. Vǐ kpɛví ɔ́, é nɔ ɖu azě sín. Abǐ nɔ ɖu a? Ɖo ayǐhɔ́n mɛ ɔ́, vǐ kpɛví nɔ ɖu azě ǎ é? Ɖě nɔ se mɔ̌. Vǐ kpɛví nɔ ɖu azě. Donc, Yě ma sixú ɖe yɛ kpɔ́n lɛ́ɛ vo ɖɔ yě ma gǎn se xó ɖé mɛxó lɛ́ɛ ná se nɛ́. Vǐ kpɛví nɔ yí azě bó nɔ hú gǎn nɔ tɔn. Nɔ tɔn nɔ xwé gbe bó nɔ ɖu bó nɔ ɖu ayǐ. Donc mǐdɛɛ nɔ ɖe mɛ lɛ́ɛ vo mɔ ɖɔ classe lě ján nɔ, mɛ bǐ ɖó nɔ kpɔ́ bɔ è nɔ ná nǔkplɔ́nkplɔ́n azě ɔ́ tɔn. Bɔ mɛ ɖokpó ɖokpó nɔ yi. D'accord. Ɖěe mǐ yi école ɔ́, un ɖɔ nú hwɛ kan we sín point ná ná we. Ganjí. Ɖěe a wlí kplɔ́n lɔ ɖó, wɛ a nǎ ɖó nǔnywɛ́ azě ɔ́ tɔn ɖó. Ganjí. Wútu mɛ mǐ nɔ dɔn súnnu nyɔ̌nu yɔkpɔ́vú bǐ, mǐ nɔ dɔn ɖó kpɔ́ nɔ kplɔ́n nǔ. Be é ná cɛ a mɛ ɖaxó lɔ, cóbɔ mi ná ná alǒkan mitɔn ɛ ná ɖɔ ná mi ɖɔ mɔ̌ bó ná zɔ́n ɖɔ nɔví mǐtɔn ɖě e kpínkpɔ́n mǐ ɖe yovó tomɛ kpó Benɛ́ tomɛ kpó lɔ mɔ̌. Nɛ́ azě ka fán gbɛtɔ́ lě ɔ́, ama tɛ́ mɔ̌ è nǎ zɔ yí bó kúsú lě bó cyɔ́ amɛ lɔ bɔ é wɔ énɛ́ ná jó wá yi hwɛ? Bon, pour le moment, ná ɖɔ kléwún. Mi mɔ, ɖě kpo lɛ́ɛ bǐ ɔ́ bló yɛ bo jí. Xó tɛ́ nɛ́? Ní yi tɛtɛ kúsú ama lɔ, nɔ ná gbɔ, é ná lɛ́ a. Mais bónú nyɛ ná gló nǔ bǐ ɔ́, ní nyɛ ná gló nǔ bǐ. Ganjí. Kplɔ́n lɔ è nɔ yí ɖo mǐ lɛ́ɛ se. Mais ní azě wlí mɛ lɔ bǐ bɔ yě bló nǔ bǐ bɔ é gló bǐ sésé, bɔ é gló bǐ sésé. Yě ba ɖa mɛ lɔ dó tata lě kpo mǔ, yě ɖa étɔn ɖě ɖó lě ɔ́, bó zé dó sin mɛ, bó ɖe ɖó azě ɖe gbe bǐ afí ɔ́. Ɖěvo lɔ lɛ. Hunnɔ ɖé ma wɔ ɖó, bó wá tɔ ɖé ma wɔ ɖó. Mais cóbɔ a zán ɔ́, mǐdɛɛ, ahɔn mǐdɛɛ gɔ́n mǐ ná we kótu, kótu ɔ́ mǐdɛɛ sí. Mais pour le moment ní azě wlí mɛ lɔ ha bɔ è bló nǔ bǐ bɔ é gló bɔ è sɔ́ ɖa tɔn lě, ɖa ɖě wɔ sú ɖó lě, é bló ɖɔ sɛ́ ɖa ɔ́ bló ama e gbɛ sɛ́ ɖó bǐ. Sɛ́ ɖa ɖě ta nú è lě ɔ́, é bló ama ɖé Amérique, Asie, Océanie, Europe, Afrique. Ça veut dire, yě sɔ́ ɖa énɛ́ kpowun bó zé dó sin mɛ bɔ é nu ɔ́, è nǎ flɔ́ bǒ e ɖó gbɛ tɔn bǐ. Énɛ́ wɔ ma ɖě glɔ́. Be é ná cɛ a toví súnnu toví nyɔ̌nu ajancanu kɛ́ nɔ hun lɛ́ɛ bǐ. Mɛ ná bɔ nɛ́ é ɖɔ mɛɖé ɖó xó kanbyɔ́ ɖé vlavo ɖe yovó tomɛ, bó ná zɔ́ vɔ bó ɖe Benɛ́ tomɛ fí mɔ azɔ̌ kan se mi, alǒkan tɛ́ lɛ́ɛ jí azɔ̌ mɔ mi ɖe? Alǒkan ce tɛgbɛ tɔn ɔ́, 62 01 30 65, numéro WhatsApp ce ján. Mi zɔ́ ɖɔ ɖokpó gɔ́. 62 01 30 65. Wínɛ́ é ná cɛ a toví súnnu toví nyɔ̌nu ajancanu kɛ́ nɔ hun lɛ́ɛ bǐ kpátákpátá, be mi ma mɔ mɛ ɖaxó ɖě mǐ yí din a? Mɛ ɖaxó kpligidi ɖaxó ɖokpó wɛ bó ka nyí azěxɔ́lú gbɛ lɔ bǐ tɔn. Mɛɖé ma zɔ́ vɔ wú ɖó, bɔ nɛ́ è nǎ mɔ mɔjɛmɛ azě tɔn, mɛ ɖaxó lěhunkɔtɔn alǒkan étɔn jí wɛ mi ka ná gbɔn. Byɔ́ nɔví mitɔn wɛ nɔ wiwa élɔ́ nu lobo yí gbɛtɔ́ mɛ ɖaxó kpligidi lěhunkɔtɔn sín jǒnɔ wá mi, bɔ mi mɔ mɛ ɖaxó mɔ̌hunkɔtɔn sín yɛ. Be ɖiɔ lɔ è nɔ ylɔ́ mì ɖɔ Somawuku Géoffroy. Bɔ gbɛtɔ́ ɖě nyí wǎn mi lɛ́ɛ, mi nɔ ylɔ́ mì ɖɔ Amasingo Asámɛ. Mɛ ɖě ka nɔ mɔ lɔ jí bɔ mi mɔ yɛ lěhunkɔtɔn téŋgbéjú bó ka nɔ yí wǎn ná titewungbe tɔn, è nɔ ylɔ́ ɖɔ Prince Del, Súsi glegbenu agbɔ̌nɔ wɛ. Ényí nǔɖé bú dó dó mi bɔ mi ná kan se ján wɛ, mi ná hú alǒkan élɔ́: 97 13 97 72 abǐ 66 15 17 18. É zɔ́ yi hweɖěvonu, mi ná zɔ́ vɔ kpé.